Ruáingga ókkol zará Arkanor zominolla juddu jihad gorór, Arkanor zominor maze ar ebbar zaiyóre oinno koumor dhoilla gorí azadir sáñte bosobas goríbolla bóliyore acá ummit rakó. Iín bekkúnottú beci beci kúci hon sa. Yátti aró kúci odin laibo añáráttu zedin decór azadi faiyum. Yar agottí yián eddilla mikká fura Ruáinggalla kúcir hóbor. Breaking news gorí hoiyé, tarík to onára hoiyé January 21 tarík 2025. Nisottú lekédde January 21 tarík 2025 or din RSO hoódde Ruáinggar dhaháit party íbar dase torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Kuku Ling hoódde íbare Bangladecór anafaña ókkole dase dóri felaiyé. Yá hotá yián abbar hoi, January 21 taríkor din, January 21 tarík 2025 or din RSO r torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Kuku Ling hoódde íbare Bangladecór anafaña ókkole zimmadar ókkole dóri felaiyé. Yar baade dóijje de kella hoilé hosúri sára Ruáingga ókkolore beca beci mari felaiyé. Ar zero point or maze dase íbaye hámla goijjé. Yar baade manúic besa kina goijjé. Ar maincóre beca beci duk ókkol diyé, endilla endilla, íbar uore dase elzam ókkol loiyóre, e Ling hoódde íbare dase dóri felaiyé en hoiyóre leikké. Yián nisottú lekédde. Aró íbar uore elzam ókkol diyé de Ruáinggar nojuwan ókkolore military hókumotore dase beci. Ruáinggar nojuwan ókkolore military hókumotore beci. Yar baade Ruáinggar dase kembottu, Ruáinggar kembottu aró ziín zimmadar ókkol asé, Ruáinggar dase community hoódde hondilla, Kuku Ling hoódde íballa bóliyore aró oinno oinno ziín íbaye hosúri ókkol goijjé, iíno onoráttu tulí dóra foribó e Kuku Lingor hélaf. Hotá buzón né? Tóile mor báiyain, Kuku Ling hoódde híbar fúañti aró hare hare dóijje hoódde yián toóle no leké, lekin aró baátti hóbor iín faa giyé. Te yián ekkán Ruáinggalla bóliyore foila mottó kúcir hóbor. Yátti aró kúci odin laibo zedin decór azadi fai, incáallah biiznillah. Mor báiyain, cóñço cóñço Urdu kitabor maze ekkán cáer ókkole cér lekí de asé. ظلم کی ٹہلی کبھی پھیلتی نہیں، نو کاغذ کا صدا چلتی نہیں۔ Zulumor théila beci dure no féle, hafosor no hámica no sole. Iín añárar decór maze añára gura gura táite añárar bame añárare Arobi iskul maze foráiye de, madrasa foráiye de, yá Urdu maze e cér yián lekí de cáer ókkole. Buzón né? Tóile mor báiyain, óde óde hé mozin añára léththuwe lot faidde dekíra. Beci zulum goijjé ine nizor koumore. Eçe zulum no goré de honó baki nái. Bugdis Moge adde Bormaye zedún zulum goijjé, iíne yáttu no dhobol zulum goijjé. Dhobol zulum mani onora ítara ki ki goijjé hoóde ziníc iín onora báfi sailé bekkún lot faiba, ekkánottu ekkán beci dhoóñr dhoóñr zulum Ruáinggalla bóliyore. Ziínor zoriya, ítarar zoriya, Mog Borma ókkole aró rasta faiyé Ruáinggare zulum goríbolla. Tóile Ruáingga zubanor maze ekkán kahawot asé de, sur goré de íba de sur. Yáttu aró dhoóñr sur honnúa, suror mal sóola de íba. Hotá buzón né? Yá yó héndilla. E Kuku Ling, Fuku Ling, Kuku Ling, iínor zoriya Ruáingga koumore Moge adde Bormaye e dusára mottó genocide goríbolla bóli mouka diyé de faiyé de ítarar zoriya. Étalla hoóidde Ruáingga koumottú beci hoilé beci kúcir hóbor, yián Kuku Ling ítara dórat foijjé hoóde yián. Ar yátti aró kúci odin laibo zedin decór, Arkan decór azadi faiyum mor báiyain. Jazakumullah khair, Allar hañsé dua goró bazi ókkol, fura Ruáinggar kembor maze asó de maa boinain bekkúnore hoóidde. Zeduggún zulum ókkol goijjé, zero point ottú loi, zero point or maze zulum goijjé de Kuku Lingor nizor abas asé. Buijjó né? E document sobutor sáñte Kuku Lingor mate zedún asé dhaháit ókkol, ar zeduggún zulum goijjé, añtura loi baijjé manúic mari felaiyé, zogora diyé, morot maze zogora diyé, maiyafuaindóre rape goijjé, ar manúic dóri dóri giya military hókumotoré beiccé, Mog bagiré beiccé, Mog bagiré beiccé de yián eçé no leké, yián uddá leká foribó. Mog bagiré beiccé, military re beiccé, e no goré de zulum honó baki nái. Tóile Ruáingga ókkol kempor maze asó de, Ruáingga maa boin baf báiyain ókkol, Kuku Lingor hélaf zedún zulum goijjé, onora document sobutor sáñte tulí dóro duniyar muúntu, take íte algói no fare fán. Aró dhaháit ziín asé, íin uddá thaní góla fele fán. Buijjó né mor báiyain? Boói no táikko, onora iín ham goríbar ottó, hamor ottó Ruáingattú yá. Sairó mikkátti. Siyasotor faáre do, Moidanor faáñrot Rohingyattu hórkot goríbar okto óiba, mor bazi ókkol, Allar modot loi. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.